All India Radio Kohima. Puotei keba pengou di puotie te süla Angami nu mhathochieko sedetatuo. Pelevinuo Mechülho bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko, Election Commission-e teicie 17 mho keta kemedzüko bu voters list nu zaru la pejü perie apply chüliekevi pushü. Former Chief Secretary Nagaland P Talitemjen Ao puotei vote. Wokha Pangtong-e Section 144 CrPC-u pie Wokha Town peteu nu shüshüte. Thedzeko pede kepushütuo. Election Commission of India, ECI-e pukeshü, teicie 17 mhoketa kemedzüko bu pejü perie u za pie voters list nu shülie vita shü. Tsiewe kemedzü hako bu teicieu nu Doshü zha 1 nhie nu sede di teicie 18 prataketuoko bu teicie 18 teisozhau pfhe ba morei voters list nu u za mezaliekevi pushü. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar mu Election Commissioner Anup Chandra Pandey unie states pete nu Electoral Registration Officers mu Assistant Electoral Registration Officerko bu morokesuo chüshü di khriekesanuoko bu pejü perie applicationsko chülie nu chatha khashü mu zaru chülieta liro Electoral Photo Identity Card ngulietatuo shü. Commission-e pukeshü teicie 2023 electoral roll la annual revision chükebau nu kehoupuorei thecie kechü zha 1, mesa zha 1 mu thenie zha 1 hateiko nu teicie 18 tsilietaketuoko bu voter registration la application khashüliekevi pesishü. Former Chief Secretary of Nagaland mu Chief Information Commissioner of Nagaland chü kerietho-u P Talitemjen Ao ndu Kohima nunu puotei voketa pushü. Puoe Indian Administrative Service Nagaland cadre nu teicie 1973 lako si. Talitemjen liro puo kimia, puo nuo thepfu kenie mu thenumiapfü puo ba. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi pukeshü, Talitemjen-e themia kediethomia puo, kitanser kevi keshürheimia puo kecü pu di, puo siaketa hau state nu themiako tsopfhü kere puo shü. Puo Nagaland la puoteiu nu mhachükeshüko rükra tuotuo shü. Medan Kilonser Neiphiu Rio-e puo nou suo mu puo keriewa zokecü pu di, Talitemjen-e Kepenuopfü khrüprei themia puo, themia kemenuo, puo nou mezhü mu puo nou pie puo mhatho nu keshü kitanser puo, puo kevo pete nu puo kemiatho ngukecü puo shü. Puotei kerietho teiu nu Talitemjen-e thegei kemeti tuoi meti se di sorkari kekuo puo chüshü shü. Deputy Chief Minister Y Patton nou suo die nu pukeshü, Talitemjen mhathoko mu puo kelhou teiu nu themiako la mhachükeshüko mia chü kethepfu tuo zotuo shü. Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer-e pukeshü, Talitemjen-e puo mhitsie kenyi themia puo, puo nou mezhü mu shürhei di mhachüpie state ketsüko rükra tuo zotuo shü. Krotho kekra, miali shierei mu political partyko rei retired IAS P Talitemjen Ao seu la thenou suokecü pushü. IAS Association Nagaland-e pukeshü, puoe u ze ba moketa tei hau, puo lietho chau pete nu u khrietho puo ba mota shü. Confederation of All Nagaland State Services Employees Association-e thenou suo keba die pie puo kikru pesishü mu nou suo tei hau nu Kepenuopfü bu thu kepeluo mu kekuo pie uko tsücie di chakeba pushü. NPF Legislature Party krüta mu Co-Chairman of UDA Kuzholuzo Azo Nienu-e pukeshü, u krüta kemeyiemia puo siaketa hau Nagamia la keka puo kekreilamonyü puoe kekuo kese kevimia puo chü di state sorkari tha kerükrietho Chief Secretary chü di state bu puo la mha kekra chü khriekelie rübei mo shü. NDPP President Chingwang Konyak-e puo college teiu nu Talitemjen ze kepenuo se kevor pushü mu Talitemjen se kitanser kevitho puo chü di state khruohikeshü mhathoko themiakoe puo kevi zhoko selieketuo kemerü pushü. Wokha Pangtong Ajit Kumar-e pesikeshü Section 144 CrPC khrokeba kekhazhoko pie Wokha Town pete Town nu kilometer 5 keba puo cha puo chie mu kilha pete mu Vankhosung Mission Centre hako nu khashüta sü. Ndu a zhakhakeshüu nu Ranjan-e pukeshü, petsu keba krotho kro puoe ler Wokha town nu ba di mha kevüshüketuo rhiu nu bata mu mechü vithou bie kebuwalie vi baketa thedze sikelieu geinu üshü. A zha hau mesazha 31 khise keba soru ketso tuo mu mia pengou nunu sümho bu kepekro tuolie lhoshü. Sirei police, security forces, magistrates on duty, fire and emergency services, health services, educational, financial institutions mu government departmentsko khalie kelho pushü. Nie cie thedzeko All India Radio Kohima station nunu die keshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie vi we. HIV test chükelie, HIV kechüu therhielieketuo cha kerietho zo. Hanu noe HIV positive bata rei HIV kethekie lielie di teicie kekra shürho balie vi. No HIV ba morei süu nunu n rüguolieketuo la mhahuo chülie vi. HIV therhielieketuo la test chü meho mu thekiewalie. HIV mu AIDS la mhahuo sisa nyü liro number 10970 hau nunu kepfheshülie vi. Hau Nagaland State AIDS Control Society kitsa nu pesishüya. Nagaland rei ndu kijüu ze di diebo hepatitis kethekie penuo vorlie ikecü se di World Hepatitis Day teisozhau pebalie. Mhathochie hauha National Viral Hepatitis Control Programme, NVHCP Nagaland, Kripa Foundation mu Nagaland Users Network hakoe kedzie duo di Kohima nunu keseshü. National Health Mission Nagaland Director Dr. Thorhusie Katiri-e pukeshü, kijüu nu hepatitis kho se ba, kijü peteu nu mia 12 nu mia puo gei hepatitis bakecü ngulie shü. Mia million bakecü themia hakoe teicie kepra siataya mu mia kekra rei u se kechü, cirrhosis mu u se cancer keta geinu rhei pechalie motaya shü. Dr. Katiri-e pulakeshü, hade puo hepatitis la siata ba zo rei, cierei kemichie hau ca silie mo ba zo shü. NHM Director-e hepatitis khalie morokesuo mu hau geinu u se kechü partayakezha se di kepesilie, hepatitis B vaccination gielie mu test chülie morokesuo pushü. Kechü haue khalie vi mu thekelie kevi pu di Dr. Katiri-e pukeshü, hepatitis C case kekra thekewalie vi süla kikru bu kekhruohi pie test chülie mu thekewa morokesuo chashü. Dimapur, Kohima mu Tuensang districtkoe HIV hepatitis B mu C kechü kemekakecü kekhotho nu ba zo shü. Ndu Kohima nunu World Hepatitis Day mhathochieu nu state nu NVHCP thau Dr. M Nungshisangla Jamir, State Nodal Officer, National Viral Hepatitis Control Programme, NVHCP Nagaland-e pesishü. Puoe pukeshü, teicie 2021 nunu 22 teiu nu state nu mia 65,730 HIV test chü, mu sünu mia 1,341 positive keba ngulie, sünu thenumia u mo rübei mo kebako sakemo 200.04 si. Süsie thenumia u mo rübei mo keba mia 18,530 screen chükeshü nu mia 140 HIV positive ba di ngulie, sünu 10.66% ba. Hepatitis B, HBV la mia 16,793 screen chükeshü nu mia 181 positive ngulie, 100 liro 1.78. Thenumia u mo rübei mo keba 4,823 HBV test chükecü nu mia 32 HBV positive ba mu 10.66%. Hepatitis C positivity rate-u nuolhou peteu geinu phrüshü ro 100.23 gei ba. Dr. Jamir-e thenumia nunei pfü kebako bu hako test chüwa morokesuo pushü mu nuoranuoko gei HBV vaccine zero dose pie gielie morokesuo mu mia pete bu chü morokesuo hau silie morosuo shü. Public Works Department, PWD, Housing and Mechanical Minister Tongpang Ozukum-e state nu ki kechüdo kevi se parlieketuo la Housing Department rüchüshü ndu Kohima PWD Office Complex khro keba Works and Housing Department la furniture godown nu kekhrü sede chükeshü. Ozukum-e department bu kithorhi puo nunu ki chüsi bata mo di kele kevi se par ki chülie morosuo sü. Department-e project kekra chütsilie re keba pu di project huoe teicie 20 kezie rei chü bata shü. Mu ciewe department bu project kiu chüsa morosuo morei chüsa motatuo si tsü lelie morokesuo teiu ta shü. Ozukum-e pusakeshü Dimapur nu keba department vie kinie ngulie ba rei kinyi kesepie ki chü kehielie re bata shü. Department chükeshüko kemhie ketuo rei department la puo kere kezha se puo chü batakecü pushü. Kilonser-e pesisakeshü Tamil Nadu sorkarie Vellore nu Naga Patients House chüketuo la kijü square feet 1000 methuo khakeshü pushü. Nagaland Deputy Chief Minister mu BJP Legislature Party krüta Y Patton-e vorkezhü teicie 2023 general election nu party central krütako bu BJP mu NDPP pre-poll alliance nu ba zoketuo mharhüu puo medokelie pushü. Deputy CMO Media Cell kitsa pesikeshü Patton-e puotei kekra nu BJP NDPP alliance-u bu puoteiu se tsishü zotuo mu sümhorei vo zoketuo puyashü. Patton-e pukeshü cie keba NLA keze teicie 4 di puotie puo chakha puorei jü di mhachü vorzhie mu ketu di mhakechü zhou geinu ciewe kepetsu kejü sorkari puo chülieta sü. Puoe central leadership mhasiu nunu keperokelie se zothakelieu tei bu mu seyieu kemengukelieu nu keba la kepezie pushü. Puoe legislators mu BJP karyakartas bu theba kezakecü nu rünu mota hienu cü pu di themiako la mu partyiu bu puo mhicie petse volieketuo la chüyakecü pushü. BJP-e krotho puo kechü kicü puo kekrei ba si cü ro BJP tsüphrü pete rei partyiu mu themiako la mhachü keba nu ba süla pete rei alliance-u khrükemetilie morosuo kekreilamonyü ciewe thiedzü ki rei kuokuo mu vikuo la parlie zhücü la sü. Thedzeko tsite.